Ahan mamaktada Miriel Michel YouTube channel asigi maikaidagi mayamu Bikash NBS ni kong noana taram noksari mayangi mafamdo kudo tamchena bagidamakta ngasi Yaitamba khairiba wari asigi satru ka marfuga nipal suwa sharugda pudna laksari wari asigi kari oirakpa kari thorakpa khaibadu hoksit mayam puna taminaraga khanginarasi Miram lendani Sanakul asida lairariba Jamiyoi pum namak ina signa bodi labor fungzari haibabu Makoi masada iwat wat bugum kariguma ma isoi bugum itilamati dumak loina duna pangam ayuki matam ningthau Laingamna manakta nipa kharasu adumak phamli apisnasu sana thaknaba manairubi sing aduga seminary Mongol phamli baduki marakta Simlasu yauram Simlasu nipa singwa khanari baduda ahal ama oina adumak matari shumdawun iningthau aikhoigi khulla sigi laibung ama sadana khunngakpa lai thamlaroi hairabanina khulla sigi karigumba amatang madugi wado nakoi palaklagano aina haikrabadi loi anirak hanaragumsi khulla sida laiba miyoi pumnamak aina haibadi yadaba thoklabadi ai khulla si thadokuna nakoi khul hongkibada athingbu laiti Laingamdu sauri maniko nga kiba wado makoina sumta tahudabagumna hanjin na nganglakpaduda Laingamgi masing makoi kunjam hiyoi pumna makna hanadagi khangnaribani simlana su khang imagi bangwa nangbu amuktadi phathako gaidorabage lairiba simito nattene na kunjam marup mapa ngaktani ne nangbo Paganima Nasaina Kanjaribasina Masini Aikhoigi Kullasida Lairariba Kunjai Mioi Pumna Maxina Yumlai Oiba Lining Toshana Medi Pokning Thamoi Sene Iratnari Masida Toini Hena Atopa Layam Tamdabasina Akaiba Oiroi Haibase Masi Agi Chapsabo Kalun Masida Sunatana Ima Mama Lamai Tondusu Yang Pibamado Sina hainaringaida thongaladom-dagi nipi kharasu amuk sangakli makoi sina changlibase sana thaknaba ningthauda athianpon kajarakliban ibe masana khoisu laklibra kari no purakliba mayamdubo ingkholdagi mana masing haira kharani karibudi yaurunige purakliba singado nipidusu nokmi tauraga makoi singi mungda mari changnakri sana thaknabudo puraktana asumna nungaina makoi wa khanajari Nakala maromdana amukam doriba Miyoija lairiba khuldudan Makoigi Maichou humado mapam yet thangba singado prang song Masigi maramda makoi laimit thalaga yengdubagi wakal oidri amaiba tolendugu lakpa mahaku kadai waide laibagi haibadugi maramda khaktani makoina laimit panglaga yenglibasi Miyoija kanglup singadusu laibang miyoiba amagumna ahing tumbado hairabanina makoidi dumak lai Mamahangi matamda ahing tumba sungai haitana adumak mamit panglaga ayuk nungthilgum lairambado hausikti miyoibagum ahing tumlabanina miyoibagi wakal siena no khiedana sen chongna sana amaga torot khondana na laimi Maichou humaduna homang anapi ka khai makoigi pikna sariba kangpoktuda machi masida phamnaga lai shumna lairingi serekta makoigi mamang makoi ohumna famli badugi mayai chapchana Malem laima ayudagi khangaudana laikrak straight launa salakli hairaga Malem laima imam hak maisa khangba ngamdabagi mongda mai brang horklami kariguma shamil sakina amadi pirakli baniko Maichou mamit khangpang pangthokle hairaga amaga yennaraga lai matam sida khwaidagi makok oiriba Maichou puriauna amukta masi muthanaba tawsi nakoi ani Laija kikping dumtung saisalo Makoina thamnariba laigi ising adu phana sairabasu mai adu mutlo kauba lairamde madudagi Maichou pukok oiriba purelna makul adu tingjale hairaga mahakna lairol nungudagi tap launa kariguma posakma paikri ingangangna Maichou anidudi yengnaraga lai makul adu saturak matamda posak adu yaurakli posak ase miram thong asi hangbuki sojaini Sojai asi yaurakliban Karino sidi Maichou puku oibo
Nakhoi khangdribara malem laima ima mahakna miram thong hangbagi sojai ase engonda sinaraklai masina takpadi samil sakhina amadi pirarabani miram lengi kuyom masibu thugairaga karigoma lango langdayama khak sanglakadori karamba taibang paldi oigadoribano haibadudi khangdi aduna noksuk thonga somda ai khutmaksina setlaga sojai ase sinarudaba luludaba yarudo karigomba thongi sose lulhodaba sinarudaba taragadi lakadriba tongan taibang paldudagi sakhangdaba singaduna aikhoigi miram lena sima mapung phana khudum chanduna miram lena simang takhalagani malem laima ima mahak sibu tangkhai tana khaidok le hairaga lairo nungda lairiba maibi maiba kaya si hauraduna miram lena si khambi maina hongadori kari haiba maisau puku oiriba adudi lakadriba sakhangdaba singaduna madugi thong adudi aikhoina thingbadi yaroidra nate madugi thong adudi aikhoina thingba yagadaba nate tonganba taibang paladudagi thong ama phaladuna lakadabani miram thong haiba sim malem laima ima mahaki lairo thong oina oigadoribani lakadriba sakhangdaba singaduna malem laikha nungasida phangiba posak pumnamak asibu mathak makhadang olhanduna miram lena si yairam lengum ohengadori lairariba jiwa panba pumnama temsingnarakadori aduna aikhoina masi miram thong ase lolhabugaba yaroi Maichou nang hailaklami adu oirabadi Maichou puku oiriba hausi khudakta pangthokpi asido haibaga tawbaga Maichou puku ado makut kutum tasile hairaga mathabakta thamli aduga makut oi thangbaduna khubang nairum tana ma khudakta mafam asidigi lamsing sinbigi mai siznaraga sengmang nungsuk maikai nungsuk thong adona satri nungsuk thong somda haibadi miramle lairamlen anigi taina famri komak na laiba mafam asida mahakna mitkupta loklamle hairaga Miyoija khulladuda amuk halaklam ek halakpaga malem atiya thak asenning khaigadabagi akhak arau kaya musu tawba horki sikakta sunatna yuar habagumna thak nikpani mahai mi painari atai mafamda natiko tawrak ibasi Miyoija singna tariba mafam asikhaktatani awoina dum mapung oina tawrak ibasi Maichou humadusu ningba kairaba maithong puna makoi sangadudagi thorakle hairaga sumang matududa leplaga nongmadula tiya thakti yengaga lairi asomi sing akter ngairaba taibang paladuda kanna makoi irol nungadudagi thongado Maichou humna matik mayai kayado sisinare hairaga singamagi singdum mathakta thangkal hairaga thongchau mo onthokni makoi kallaba lairon tilon kayado suwalab matungda aduga makoi hijaudu mathang singthak aduda kare hairaga thong aduda mari loina makthoknakraba kadai waiduna makoina phawdora kodriba thong aside eksangi haibaga khudakta miram lenda thoglakadawdi natri Maichou khai maku oiribadun hai nakoi ni sutaro thorakadriba si aina hosi khangmangamle akibagi masak oiragani thoglagani tamthiraba sibukamdawgani amaiba tole natrabadi masitting mangamlaroi aikoi amaiba tolenbu athu makta thidaba yadabani nongmugi matam natragana ninigi matam da sobidna aikoi miram lena sida aikoi ga chap sakmanaba kamlu amalak laduna aikoi de landarak lagani aikoi na ngakthok sentok pangamloi aikoi amaiba tolenbu kiyawdaba yadabani natrabadi aikoi pumnamak tumna siba tare aikoi loiba haiba sitabu miyoiba kanglup timmit na kupuda makoi na tumna othigani aikoi amaiba tolen thirasi sumna mahakna pakatna Maichou aniduda haibaga loina khunja singa sidadu section wahi kaya hairaga khudakta Maichou humadu amana khada amana wangda amana nongpokta maikai sindoknaraga malang palda paina tawduna tolen maikai thiba chatkri adu fanggadoribra tolen maakti mafai ama fawba lengda ising ipak irial dam hayan tasin khibadi iron da lupchalaga laikhrabani taibang semiba mapu mahakna tolengi asawba khamba ngamdabadagi magu matam khara pothajarasanu go haidun naukthim khribani nakala maromdana kamdori sana kullado yauksila khajik tamangairi kanabu okthama yamade mahakin loinibi anudu yamna thuna nongmugi lambi boksangdana yauksila kaduriba sina karam
Maramdi, Pauthamai na mamangi matamda, asambi lambi, kanasu kangana, mahang kangbangam. Madumang asambi lambi tidana, mahang lakpana, sanakula si Yoxilakador. Awang na te ka na te lakadribasi, nungsu may kay digi haktengan pausilakadribasi. Sanaga yang saki bagi kasik among sama yak jam trakamata masila di loire kusu kumen ga maitan season basi mangairi Pauthamai nipia. Nangbu ang dubu hiyenguni wan tharam duna ko mo nung sa yak pada muklakay. Karisu tawroy ni pa itha sida nawong sadan pamlaga layri basi ni isasi karisu tawroy karigising na biriban. Adubo ay rabadi pari. Adubo ni Pia. Ay ko ni lakli ba sibo. Nakakadayo no kang siya baramok tiyeng. Karay di kang lugan ni pa. Mamangi matam na nang na ay di amok ta supu bida na. Haha, sumine. Yung. To, kulgi. Hay budi sana kulgi maning ni. Masidas umang moy kayoy uba kaya hauragalay di ba si mapasi lantok laga sana kulgi kunjin do hek yauraga daban. Maray bagfaba na Pauthamai madiloy na bisin na lakpada nung sumay kaida hojik te tinulay mo magtas sa pong drabani na karisu tautri. Kung siya karagi matungda makoy tap na lakpa na sana ko yung sinakli. Pauthamai na kang Laingamgi mayumda pusilaklan. Asyum to na Pauthamai simlamadi Laingam makoy haraw tayam na pumen pauminaram. Aduga kulla to tawdok na laki bagi maram su Pauthamai mapira chelaga kulak pinahang laytaba mafamda ay koy laybagi matawtadi kulak pakarong na kulgi na makayagi matikwa na na zekiba maray bagtiba na lamakang laykida batara su kulak pakarong gilaman kajik to oy basu singmangam na husi su pase nahaki nakada nanay ama oy na tawal pangjarabi hingzaragi kan laki bani hayda na hek na makumi. Simla su ngasidi mapukning sana makinungsid na kapturak na. Asyum taw na haraw nungay na laybada na tan. Makoy puksil koy sintina na. Layrami hausik laingam na tawgada ba mataw amagtang diwali kanagi mafamda su mahang haydok lubadi tawri. Kari mataw no mahang hausik pang toki kalari basi. Nahanway mapatwale na mahakapun na laymi na ringin matamda mapaan hayki wafu mahakning sani. Ipagi bango Laingam nahak na matik mayay layraba nasagi natik niyay kanglaba matamda nasana madumaram sana sisinagataban. Sikak ta sunat na nang na mapung mari parga naromdom liap sa bangamlaba matamda di napatolen ay nahakalampi kay naragani kawang nungpok nagsukta lay na bagom na adumak oy hay no suy pari nahak na layri diba kulla sida yek na makafunganda na hangag siya na laygadaban ko. Sikak ta sunat na ipari Laingam. Nang na nahayang way sawa sari parak niya hayra bakanda na pa ay na sinagadaba tawdang kaya sulay. Tawdang singasigi manunda nga singasi na pa ay na sinagadaba tawdang ama hayra bakanda di. Naki sana kulla sige. Ito nga mapat kadabani nung sumay kaya somda kangawda na. Ising isaw malakani. Nung sumay kaida patli ba itong aduna ising isaw do pungtay raga kulgi ako ibada iram oy na masana patseraga setkre hayraga nung pukturela sumla tana turel ising hankat na selakani. Matamaduda ipari na haki tuson mansona na layra mapum na makpudok na nasagi na tikniyay mga lakpo oy jaw. Matamadu oy ri hayragla matamdadi napa ay konggol lira o. Napana kari gumuposyak ang mga isagi mafam na sinagani wahi kaya si Laingam na pik ngay matamda hay kiban. Mapa masya tamya at helkul da haraw na laymi na rin matamda hay kiban Laingam nang ngang na bawarak rin ngay matamda. Masimag mahak na numisingong kaya nagi mamang nagi ningsing na laki ba ni panakoy na akaw pares sa lubataragas. Adaw nga sidi masimaki thamoi nung da Pumjin bawahay mo oy na loy na bi api siya na daw hay na layriban. Kari gumba oy riban mo nga sida kunja sing da hayro de pakat na kido na kulla sida laybang amlaroy kunchin na rage lanchin na rage hayu fawa hayra kani hay basi Laingam na kang. Nakala marom da na kamdawri. Kobru sing mangde. Dukrabi sing adunungay na layri. Makoy gi marakta. Tarming lagi taway no olaba sakang gabi sawa usekto nga sidin na haw nung payag. Numisingong kaya nagi mamang lagi masinjak mata tiba mahak mafamasit hadok na sa priban.
masidi pairak le hairaga tharming lagi khonjel adum avoina dum olaga khulakpi saumaiga wari watai kaya sadana pumen paumainaram saumaina sakhangdabi sawa usek nahak laingamdo aduk yamna nungsirabadi laingamgi manakta setlaga nasinno kangthongna khongluba kaidawi aikhoigi nakta amuk halagliba sibu karigino nasinjingna tha thibani setkrabadi aidi halaklaroi haraurubani saumaidi phagiyoi kayo haijari ko sawa usik tharming lagi langon biduna aidi karigi mahaki manakta settawri mahaki matu sulaire magi lohina bina amuk aibu laklabadi apisnagi mihul aina khangjai matam amada apisna se khullai kaina ngangnabada mahako laknaba ngampoti laingam phauba hatlaga mangak aga piu haiduna mapada wasak hanba ngambini ai chachapa ngamloi amuk khanau se pe launa me khairaga hato pikhini mayam wa noi awa ngaya kongai ka sumna lairingaida makhoi sanamaki ngahan makai khonje lamatai ibdo kawru singthakgi masakti ude hairibadu ekta masatu fang khallaga sawa usek achau amugumna paitharak ibdu ore mai swai lawi karino mayadagi maibu thokna kama ngamba singlai ni haibdu urakpadi adubu min maya karaga yengnaga lainara madigi makhoi marka dam launa ta tharakpada makhoi senthokna aibang miro lon mangamba sumthang singoi ngangoi bu singlai dona nakhoi karigi pakhatlibano ai ase taibang miyoi marak tatinna taibang miyoi bagi awa kongai kaya ko aliba singlai ni kumde tumin lainai saumai mahak sukina hairege taro ain numisingum kayani ibado kawru mahaki mafamda thauni parai chechabu kaiso ibado mahakna aingona thausan biraktre aduna hausi lukhabi ngakta olnadabi nakhoigi sakham singadu awabagi mami tari nakhoina hausi awa mai sak ama puribado pumnamak koknanaba nakhoi mangda ai layada mayam singdu ingang ni karino hairi basibu haidan singthang singoi ngangoi ba singlai laimi than uba ngamba adugumlaba khoim lai matik senda singlai ma oibana mahang uba maktada nipi sing na sigi mana pai tharapga lukhrabi ngaktni awaba kongai nanglabini haibu khangbadagi mahang hairari mayam marak aduda hanuba ama yawri baduna thorak le hairaga nipi sing adugi mamangda lepdaga kari haibano layo iraba singlai nahang hairi badun naron seng sumna hayo kari pami waraba awabada taraba lanche naraktuna lairaba thawai kubaka hapna mafam asida thangnaba mikupte kari thoglakani khangdana yatari bai khoida nangna hairi basibu karino awaba sikoknaba ai khoi miyam pulapna lanbiragi hairibra natte algi matam oiraba aina hairi basitaro nakhoina aigi iphamda misayama khak saibiyo misayeduna maram oiraga aigi phamda misedu thakhibaga nakhoi sadal loinaramba awa saina nawa na puroiba kaina bagi amadi nasa nasu kaina bagi pumna kokpas oiso masi aina thangai mak sengna nakhoi gi mafamda thausan kubirabani aduga nakhoi gi miseduna maram oiraga aisu amuk anna taibang miro ngang mangamda taibang mioi bagi langolangdai on mangamda oisagi hek haibaga khurakta chumthang singoi ngangoi ba ma ki ibudau kawruna thausanna on kiba hanubugi langolangdai jar ole hai mayam mang saisu sanagi masudo sun lepsela kuda mayam do khangpre khang ahaladuna khangli asamba singlai na ti haibu mamangi matamdadi makoina di khangbana ti ko ngasi khakta khangli basi amaiba tolengi masa laingamgi thengangda mateng pangduna talak laba singlai aihaksi adubu taibang mirol khangluba taibang thamoi sheluba taibang lango langdai lobu ngamluba daki ai amuk hana singlai oningdabagi sadi ithilama phaurakli adubu singlai aidi singlai oina sijagi ithilla sibo ko ningai nakhoi nimisai dubu saibiro nakhoi awaba su kokpa ngamba oibiyo ibado mahakna thaujan bi rabasu lukhrabi misaida ai apamba simak kokpa ngamjagi ngang eba wado lukhrabi singadu su khangli adubu karino sahi lising kaya pun siraglaba singlai sida karamna saigada haidan mai haina sumthang singoi ngangoi ba sanagi saisu do ko laimai de suri hairaga
Taro taro lukrasingda chalabising. Aibu amuk hanna taibang miyoibagi langolandai onba ngamdaba oirasin no haidana misesitang saibiyo. Atay makata na ihaisaray. Lukrabising ado mahay yengnari hairaga mahangna pamlibado thungbang ngamnanabagita amadi makoyge mathamoida macha mawa mapuroiba kainabagi lairiba adugumna miseidu khudakta sairami. Lukrabisinggi mamitigi sentharapa piranga loinana miseidu seirakpadi karigi pandningai tokani. Khudakta sumthang singoi ngangoiba hangi matau lauraga lairambado singma ngangkhre pring pring songna singlaido jar onkre. Madudagi mikupta ma miyoibagi langolandai onaba masan hotnaraba sungamlamdi. Miyoibagi thamoi edu masienre. Maithong ado mamon amuktang no unlaga hauna khonglamle hairaga khudak asida ibado mahakna thausan bidrabasu mahaki apamba phangle haidana akoibadu koina koi pai. Asimasu mahakna taibang miyoi marol aroibo oina makoi miyamda hayam. Lukrabising nakoina ibadaw kauru mahaki thaujal phangdrabasu kauru singmang asida laibada asoi angam amadi tine layat pa yaudaba oizaro masi aina thamoi sengna layoiraba singlai ama oina piba thaujalni oizaro awa maisaksu kok pangamba oizaro waidan lauram laga singlai ko lamadi hingsa ko gi mai kai tamna pai no satchirami ibadaw kauru mahaksu mon minok ama tamna sadi saphok laktabi kauru singthak aduda kaunu lairimbi imagam nungpakta phamrang na phamli hairaga khumai singa sibu yengli kaunu lairimbi imana laining thau na haki khumai se nongdama mahak na bawu khangba ngamloi ko nanai roibi ainadi thaujan biyu sumthang singoi ngangoi wa mahaki maisak se yengba ngamdre haijabani adubu mikup sidadi nakal animak loina makokre yudaw kaupro mahakna lairembe ain sinba thabaktu karidi soi haibagain nakal animak amana amagi apahamba pinaduna hauzikti makoi ingna signa laiba ngamnaraganitana masi pumnamak aina budi kari budi ngamjarugani haibagi taibang sembi mapu mahakna pinabiba ngakanido ngasidagi sumthang singoi ngangoi bagi tengthak ngawoi tararoi sikakta sunatuna habi kayagi ahing tumda kai mapi pirang tana mamit pom na mabuengon ni sabagi mikap miraw ko sunilaroi ingna signa laira sido kaunu lairembe ibendaw kaunu na amuk ibadaw kawruda uhang kaya su hangakli laining thau madubudi madu oire hairaga hausik na hauna nam nungsup thong thingadoriba amadi miram lena se saga kaina taibang pal adomgi lakaduribasina kandaurakaduribano tolen mahaksu nauksumbi kredo sembi pamapu mahakna yeng batare lairembe masipum namak ainadi karibu khangubani thoglakadaba kumaya sidi araiba madi oigaidori dabu kaidaunungda taibang yoibagi mateng koyum layai khoina pangba yadre masimadi nahangna khangu ko lairembe matung tabada aina amuk yaushan biyo mateng tengbang biyo haidana ningai sakri taurak laganu ko haidana laining thaulai bi ani yasu min paumi nar nong amusu makung phana hausin kri somna Maichou humaduna tolen mo mai kai khuding thirabasu phangba ko ba lairamthi tasengna taibang sembi mapu mahakna nauksumduna thamkhibana kanana su khanghandaban Adigumba khangna maiba tolen hauduk batarabadi asau do makha satharakuna kanana su thingba ngamdana miram lena si pungkai kai ga dorebani madumakna Maichou singaduna su khangma ngamdri mamai thamdede makoi su pambai lairektabadigi Miyoija kanglupna tariba khulla duda amu lak e hairaga makoi lairiba miyoi phomna makhulla sidigi na thairaga tongan mafam amada thairaga thamawuna faragani haidana koi chen chenari Maichou humadu makoi Maichou ahungi matik mayai kallabasina miram lena sibu hausi kubak yaida haptuna koi sin sinari bugumni tauraribasi Miyoiba bu ngakpi senbiduna
Miramle Lairamlen Anigi Langdai from the Queen Laba Miyoija Kanglomi. Housik Shu Mafumadu the Laitre Haibataragasu, Miramlen Asibu, Makoin Adumak Nag Sinviga Chap Manariban. Shom the Nakamdori, Haibagata, Sauraba Hiduda, Kangduna Adumak Laire. Masado Sanning Tanging Manadi, Loi, Aram Korang Manadi Pigtan, Shitlaga, Chago, Sok Palava Masa Animak Labadu Manakta, Chichilaga, Mak Ishawala do Konana, Mamit Sinogaba, Tarogaba, Hidega lady, Ishago, the Mayadi Torkli, the Iado Kangna, Alti Mules only Nisasor, Holy Hyba Captain, a Shiba Pankak way. Sing after an eye of a Taiwan Padashi, known to the Manglaga Lake Raven. I saw them, Makoi, Lava, Miyoija, Kangoki, Miyoi, Pom Makado, Tokri. Aroi Boina, Laingamna Housing, Tok at the Bakilay, Miyoija in Taulang. Myself, a home of the suit, Jankrap, Mang, Itang, Manning, Itang Tana, Tapna Tolakri. Housing Pal on a tongue lady, but to the song Senkri. Amurapo Tokra, but the Amukana hang up Loroid of a tongue of Manimasis. Miyoy amakakang thokpa yanaba amaiba tolena semkibado mafam asigi maisau ahumasina tamchiraba matik niyai kaya siznaraga makoi pulap thokpa yanaba thongsa ama olankiba thong adu mafam sidagi changmang mangkri khangmam amuk mamsan kibani nong kaya na mangsilakpagi mawongda ising ngakana ngairaba tayong palsi ising singaduna musin hek ui kari masuna khangdi ithak ipom su naiba horakli hijaudu gi matakta lairariba tusolaba safaba karibudi pangal thokluganigi Sirum Narum Tauraba, Ingli Hypoming Kakangai of Isago Lagasu, Ike Marup Aduda Anido Taro Maru Olaga Laiva Panka Goyari. Nakala Shom Nakamdori, Miyoija sing a lady Bakulado. Nasi no Mississippi, Mawong Matomatori. Kanashu, Makoi Miyoija sing a same Mafama Sidigi, Tainanaba, Sentonari. Later Riva Makoi put say Kalamakai Putoki higher. Maichou Maduna, Miam Sentok Naribu Maika Teleblaga, no Madulatia, Takudi Yeli, Sisu Uru, Uru Leselevan no Madulatia Taxida, Karigumba, Nongli Nuxiki Monga, among Manongo Lesil Kayasi, Torri. Oi, Maichou Puku Oi Badana. Urabra, Kondar Bahorli. La Kadriva sing a city, Yamnatam Tiningai Oiraba, Hingsai Tambagi Masakoirakani. Aduna, Nakoi Aina Konja sing Sibungak Shindigadamani. Makoi Nek Lakbaga, I koi Wuhan, Tum Nahat and Labohonarakani. Natrabadi, Makoi Nak Taibang Mui Taibang Pala Siba, Mapung Pan Kudum Sanabahonabada, I koi a thing of Pirakani Kanduna. Aduna, Kompum Shitgadamani. Matampum Namakta, Nakoi Namatik Mayai Fudok Nakut Amuktarabsu, Makoibu, Hat Bayana Bagi Mong the target, Kut Anirakshuna Taba Nangbagi, Matam Lairoi. Pagani Maichou Puku Oiriba. Nanai Koi Pam the Housik, Lady Itik Yaikayasin of Koibum Gadra. Ahum so mid pangly higher Makoibu, mid the Kupada, what came up by Olanbadi come over, Madu Yadi. Makoi so, I koi the lay Itik Yaisigum Chapman and the later money. Aduna, Karigumbada, Makoi Ahum so mid snap on like Aniasi, Matam Amat the Chapman and the Tengaina Comatamda. I koi pum namaktanatana, Miram len, meet na kupada, Laikang la ongani. Ising kawi mahak, pom namakang kigan. Aying bakaw was Ziba Matalairoy. Taibang Malem Atia pum namak, no Gimamuta, Mahina no in Sugani. Masina Sumasi Oire Hairaga, Nakoi Kompam Siamnaro. Konja sana koi karo mai kai no sian riba. Ashom da selu. Sana na ba ai koi masida, yaring ai laptop na laigadabani. Sumna haib ka tawagam. Miyoija kang kara makoi taramuk male matia takgi prop lawan targam. Makoi na hana laira mayum thaga taba yaw yana khada taba yaw kyan men ta de targam. Taramuk khana tabani atai di amata tarakti. Hek taba fuk awat Maichou ahumaduna hana uri makoi sing. Kusuna muray na makoi dagi hayro rabadi adu hiyeng bada matik mathaw na yam na laiba mi buhat at chabang ang madagi saktampal ol. Maichou kukun hayri badu gat chanay. Pakudagi kulay kaday wajdin kande hekta satura i uri ba kunja sing siyal riba dugu thom na hat pa yaw silagi. Madudagi Maichou ahumado
Makoy na khonglai thuna mai kaya dum da lak le hairaga tarai na makoy tara adudi makoy na mikup tara ga ni thoi gi manungda loina tumna hatuklam Maichou kuku oiba sidi kaya mo ibagi miram len sida tar kadaba Maichou kai gida mak angang ni hu palak pagi aurak pada ngai rediban Saru chama lising miram len sida laka doribani ai khoi na mafuma sida thatlaga laiba honadi makoy na soi na ai khoi gi kongul lirakan adun kunja singa si hana mafam adomda theona batausi makoy bu thai khrabadi ai khoi ahum khaktana pumna maksa mayong yaba yaragani chalo aduga Maichou nang khangdabadi hamai pot adumasu mafam sana ngahakna malang pal tarang marang da lotuna thamkro ai di mafam asidigi na thai ba yaro tholak pumna mak aina sa mayong yahoragi Phagani Maichou kuku oiba haidana Maichou ani do sinkri Yaitamba gi thamai pot oiri badusu makoy na mafam san tarang marang da lutuna thamkri Yaitamba na kaidong nungda makoy bo khungul lirak pang ngamdana bagi tamakta sikhakta sunatana Yaitamba na miya magi matungda koin inari bado madu inadra magi tamakta niko matam ti jara hausenki pungsa kaya mo mafam asida lairabasu Miyoija matta kung tarakpa kauba layram angak paniko tauribasi Miyoija kanglop asigi aro yumiko bahayudo oirakadoribra nakala marom na kamdauri matam simaktada purum thial kholdan haina tanaba yadre sothedu haujekti mahaki makut ye thangboduda sanagi unsa pana jara sankatlambado madudagi ye thangba mapamo madu mapong phana sana masu langna onkri Kulasida lairiba miyoi singna ahal singna dubu sainaba horaklami ahal lama oina mathong maram khangna sana kunung lai haidana maduda changhanduna aikoi gi khulak pasibu laithung pakhan baga chap mana khri haidana ahal singa dusu kari pambai lai masana khangba ngamlamdi karam tauna sothe asibu masidagi kanba ngamgaduribano haidana sothedo angawa fayama gumlare mi tara na pharabasu mi tara namkhai kun pharabasu langna fana ngamda mahak mayumdagi songthorak e hairaga makhoi khullasigi masida lairiba yum phawum khutumna thin thugairaklam angau iroi angau sannan thorakpasi mangai masinda sumatin go oro ta makai urau tharawi mamangda limi amata phaina lem uwa yade sensilaga khutumna waiga dabagi sudat kadabagi adumak tawraga lairi angauban taru yaduna mahakil mapuroi bagi matungda koin inana kapna lawi mahak sumana ek sangsin du ngamde amadusu mahakil loina bidadi makhut phaw tharakti akoi ki purum thial khulasi hoksik tawrak liba mo sibu karamna phagadriba haibado kanana su kham ngamamdi mamai thangda ahal makhoi tare to phirek amakak loram makhoi ni ngamlori doribanina masibu ngamgadaba amai ba tolenda ai khoina seba ma tharubana pharagani khandana hal taruk mak sagol sayang takta khudak asida haina roba laitna tongatkri adu tolen bu kaurena bagitama khongsan kirami naha singda amata pautak lamdan namidang wairangi matamdi khangudana ocean kiram namidang wairangi matam sida Miyoija kanglop amata mafamaduda lairatre Maichou ohondu khak maigai ohomda khumbranga na makhoi lep-leptana maikai sibu ngak yenga lai matama sida khangudana yengbada akibagi masak phanglaba Maichou ohomado saphumna pido kadai waida miram lenda nong namang urong lesinuna lairiba nong odulatia thakudagi makong laimai tadana makhoi pai tharak iba makhutasu karigumba yengbada akibagi masak phanglaba lirung tenjaisu haipet manbugun taw adugu liri di tingdaba sangdi sauba khulai singpai sanara yotla senjengla natragana karama posakna su khangdi iram lengi Miyoija Maichou hongi mamangda ising ngakta ngairaba taipang paldugi Maichou ohmado sama yongya wa ngangati angak pa amaga loina munna yengnari mamit mipan musin mo macin ban ka to lekrak ngi tawre yengbada mi saba mi mali wang saudi chapman sensela i miram lengi Maichou ohmadugi mafamda adu miram lengi Maichou ohmasisu thanglabutta makoigi mitrangi mai seasonary hairaga
Tungano Maichou Humuduna Pai, Bakula, Chapman Paikri. Makoi ahum taru hausik lambana bahorklam. Makoi amaga kulai lanting naba tengai na matamda mafamasidin nunglay nungsit uru humbagumnin. Sabu kana paituk nariba. Amana hindi, amana wati. Akan bawang tawrin. Sumna lairingay nung atulatia takudagi hekta mari Miyoija mari bom may tarik pahorin. Nung tarak pa si mangairi, hay tarak pa si mangairi. Pero mga tarak lamit niya, tangdi singdunggum na paiban. Miram lengi, Maichou maduna, makoy na tengay na gadabadasu, makoy ga lanteng na riba, sama yung yari wa Maichou maduga, makoy kut habang amamdi, makalamada mong siyele, nakalamada mong songsyan, ang kamong nilambahan na riba, makoy na haydok pa nang ringay dam, tarak liba singdunggum, yam na Miyoija singado, makoy ta kulay yung pay na rega, lao na, kang palda, makoy na paglaba mafang una, han ba siyan magapang zabasida haraw na, may kayo salay kang nasentok na kri. Kari di pambay layri, makyasi na, lanting na batabani, miram lengi Maichou humado. Ang apat na tali, asyum na kanna lanting na ringi, Miyoija kaya matak adom na gitarak lingay do. Laingam ga saksak manaraba, Miyoija laingam ning tawadusu, manaton ga tungkat, manakong ga sanggat, wang shawara ga, mahagsu tarak li. Ato ga, yam na natlibadi, masigi. Miyoija laingam masidi, lay oy na mahakti kulay oy na pai. Miram le na sige lay pai ba kuyum lay na ming len thawai siya pang toy ba. Aduga lak riba laingam masina oy na lay kulay du pai. Mak pai tarak na matam dadi Maichou humado kulay makutta kita akiba kangod chap lepi. Aduga laingam may na masil da suwani yeng nagalay. Sumna tawring da nisay tambagum laba Maichou humado bobo thokhiba da miram len ni Maichou humado mafumasidi panyam sangnam pai thokri lay pai Miyoija laingam mafumasidi mak falno songkhra Miyoija kanglop na panyam na lapum na singi marum da luot na thainari badugi mai kai tam pai sen khai aduga malem lai mai da sapu kana mahaki lay na bom mai na thongki mafam mado hekti ipun orang sapu akan dong pamadu di homdoki khudakta mafamadu de lairiba miram len Miyoija sing ipun bu alam nagadra